Gaza City gi mayai sabukta sangsindu Israel gi lanmesing na tunnel sing gi manungda Hamas sing thikre. Langwai sanduna thamlaba Gaza Strip ta Hamas ki October attack sing adugi damak tha ama helaba makhoibu marufang na muthanaba Israel gi campaign makha sathabaga loinana Israel forcing na Gaza City gi mayai sabuk mayol aduda thungkhre haina ngarang yumsa kaisa numita Israel na phongdokhre. Israel da yamdrabada miyoi lising amaga chamri sikhiba Hamas ki October 3 attack adugi damak Israel na Hamas pu makupta na muthan na bawasakhe. Palestinian territory da hauzik phawbada miyoi lising tara hena hatkraba Israel gi akanba air attack singa loina na makoi gi forcing na Gaza gi manungda group aduga lantheng na re Israel gi laikha gi lanmising na hauzik Gaza gi laibak makhada Hamas na sagalam khiba pak sauraba tunnel network adu thiri amasung thugai re Israel gi military makok thongba wangangloi amana makoi gi combat engineering corps na military cha kaya sandokpa tunnel network ama thugaina ba explosive sing sisinaki haire lal asida yauksilakadaba Iran na ngaklo piba Lebanon gi Hezbollah da Israel gi prime minister na warning tawkhre karigumba Hamas sing na fadu na thamliba hostage sing ngamkhai wangmada thadoktrabade Gaza da fuel piroi haina su mahang na phongdokhe World Health Organization gi matungina Gaza da numit khudingi angang chamaga hompugi changda sire territory asida miyoi bagi hak tangai fadaba potlam chanaba thaknaba ana laingi hidak langthak electric power amasung fuel na chingba pumnamak Israel na thingkhre masigi mathakta atata kham leitana Israel na nongthakta gi bomb gi attack sing satharak pana city adugi mafam pumnamak makupta na toikhre amasung leiriba miyam adu khamthengba awaba mayok na re lal adu loiraba tungda Gaza gi security adu Israel na paigani wasakle adubu Gaza bu adugumba mawongda matam sangna khudum sanba adu US na yakhidre Gaza bu amuhan na khudum sanbada aikhoi sagwate haina US na phongdokre maraksida dollar million sahumga kungi oigadaba precision bomb sing maruoina spice bomb sing Israel da US na pirakadaure masigi pandam de Gaza City da misam siba hanthana na bani haire bomb sing asi Israeli Rafale Advanced Defense System ge subsidiary Rafale USA na savane